Hola niños, ¿cómo están? Eh, Hoy vamos a mirar un sonido bastante interesante. Ese sonido es el sonido del fa. El fa es como un farol que da luz a todo el pentagrama. ¿Listo? Ya conocemos el sol, el mi y el do. Hoy vamos a conocer el fa. Vamos a presentar una canción hoy. Nos vamos a aprender una canción que se llama El Solecito. La canción dice así. Solecito, sol, sol, solecito, sol, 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 luna, luna, mira, mira el do, sol, do, sol, do. ¿Ok? Las notas son sol, fa, mi, do, sol, sol, fa, mi, do, sol, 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 fa, mira, mi, do, sol, do, sol, do. El, el, la nota que nos vamos a aprender es fa. Si- Sabiendo el sol, sol, fa, ¿ok? Sol, fa. Si la hacemos más agudo, sol, fa, sol, fa. ¿Listo? Espero que se aprendan la canción del solecito y me envíen su video.